Japralangso weekly market along drugs mate Cyplex tablet kenep long. Diphu Railway Parai Diphu alangroi aduk kedo Semson Sing Ingti achor Sika Terangpi sarpi sarbura banghini keduk thektik ahem ave arit ave chi-um ape anta ave, CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong team aphan choningri. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Pini kejang ningkan isi arni Government Medical College President Doctor Rongma Williams, Chairman Sir Rajen Ingti, alangli methang akhi chinghon ingtung pen chingthur un-e lapen high school kepathu adim kepaklem pon ahut rat atum ta alangliphan ning akrong ning kangsam chepajirdo. Kaziranga pen Thomson Terang, LT News, Karbi Anglong. Diphu Railway Parai Diphu alangroi aduk kedo Semson Sing Ingti achor Sika Terangpi sarpi sarbura banghini keduk thektik ahem ave arit ave chi-um ape anta ave, CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong team aphan choningri. Pherangke athengno chethandun alam, Kat Ingti asopo achor Kare Tissopi, Hamren Anjanoka Ingti arong asor, Semson Sing Ingti lake amenchi ta Semson Sing Ingti, Karbi Anglong District Autonomous Council kevancheng abang amenchilo, halaso ahut areng kelok pen vang ahut longle phelang alamki pen Semson Sing Ingti si longle adolir pitekanglo. Halaso ahut pini pen ke nanglonglelo pusi halaso ahut putekanglo. Amat ning chingsam ongsi majok le thi paprang ta men chi-ir nang pusi chipulo. Amatsi Semson Sing Ingti thidet pen amen chevangphitlo. Lasi non ta amenchi amen chotsi chi-irlo Semson Sing Ingti pulo. Non nelitum kedo sungpiklo, hem ave rit ave, sarpi sarbura banghini vet lasi nangrap tha pusi choningrilo. Hamphang asong atum aphan ta choningrilo. Tarapung pen pherangke Ningmi Timung. Nam jadam seta o lake Semson Sing Ingti tangho. Komat nong tu ta Semson Sing Ingti pusonsi nang-irbok. Oh, amenchi amen vang ta Semson Sing Ingti pulo bonte. Amen lapu le. Amen lapu le di. To. Ta choro parpiklo nangli nangkethan non apot Karbi Anglong arat aphan, lasi ako neli nangphan karju ke lalo. Non nanglitum akeduk akesung, nanglitum akeboi, non kedobom akesung alamthe Karbi Anglong arat aphan nangli asap o than thekji ma? Than thekthe ta than nangkokpo mane kopiloma keduk kethak kesung mane aphrang netum Hamren si do kesung ne longle phelang. So kavedet pen ajoine pensi. Anke sarpi sarbura banghini vet, arnivang thengpi-an pijat. Anke do thai ve thak ding. Ya ladak ta ahoklo. Ingti hem, Ingti hem ahe. Pi seta bang ta akorte murti do, semar do. Mane thunon dammo bang nangpupe, nangpupe mane bang ta ateng no, ili kepu keklem ateng. Thai ve do. Keklem thai ve do. Non ta, non nangli ta theklonglo. Theklonglo, theklonglo. Chuning ke neli ahan. Nangte lapu no, duk kethak kesung. Anke non neli ke ahoklo, nangsarbomlo, nangkribomlo. Anke hem, neli ta chikim thekthe detlo. Kesarlo di. Lasi, Karbi Anglong arat adet akethe akeding atum isi nangkanghon do asonte ning arong par asonsi. Ta choro parpiklo nangli nangkethan non apot Karbi Anglong arat aphan, lasi ako neli nangphan karju ke lalo. Non nanglitum akeduk akesung, nanglitum akeboi, non kedobom akesung alamthe Karbi Anglong arat aphan nangli asap o than thekji ma? Than thekthe ta than nangkokpo mane kopiloma keduk kethak kesung mane aphrang netum Hamren si do kesung ne longle phelang. So kavedet pen ajoine pensi. Anke sarpi sarbura banghini vet, arnivang thengpi-an pijat. Anke do thai ve thak ding. Ya ladak ta ahoklo. Ingti hem, Ingti hem ahe. Pi seta bang ta Akorte moti do, semar do. Mane thunon damlo bang nangpupe, nangpupe mane bang ta ateng lo, ili kepu keklem ateng. Thai avedo, Keklem thai avedo lo, non ta, non nangli ta theklonglo lo. Theklonglo, theklonglo. Sining ke neli ahan. Nangte lapu no, duk kethak kesung. Anke non neli ke ahok lo, nang sarbom lo, nang kribom lo. Anke hem nerit ta chikim thekthe det lo. Kesar lo di. Lasi, Karbi Anglong arat adet akethe akeding atum. Isi nangkanghon do asonte ning arong park asonsi. Nang Tuliram Ronghang sar le nang nangrap asonte, ning arong park atum nangrap vek tha. Oh, oh, oh. Kalang. Nang sarbom nang kribom nang kedo adim kethak adim avedet lo. Tuliram Ronghang le sar le nerap asonte, nerap vek tha asonsi chuningri det lo. Oh, oh, kalang lo to. La, pen ako la, son thakthak si, la kethe keding atum ta, la, hang asor ta nephan nangrap nangjinso asonte, ning arong par lo. Oh, to, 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 mane choro lo. Athe ke ru letha letha ason man dan lo kedo thak adim kave ajoine lo. Oh, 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 oh. To. Pu ke nangli hem asor lo di? Kalang. Nangli hem asor men nangli nangthan thekji ma? Neli hem asor men ma? Chethan ko po. Sika Tissopi. Terangpi. Oh, Sika Terangpi. Sika Terangpi. Acha, nangli po men ke Kat. Kat Ingti. Kat Ingti, nangli pei men ke? Kari Tissopi. Kari Tissopi. To, to, choro lo dei. To, aphrangsi, nanglitum Karbi Anglong arat aphan nangli men chethanji ma? Ai, chethan nangkokpo. Mane kachethan nangji athe ke lapu lo. Nangli men binong chethan tha? Neli men ke Samson Sing Ingti. Oh, Samson Sing Ingti. Dak Karbi Anglong. Laso non, hu dak Kumlin do ke neli men chilo. Oh, non Kumlin kedo Karbi Anglong la, la non Kumlin se Memory Park along Kumlin kedo ke nangli men chilo. Oi, kalang iklo. Oh. Masi non ta sop. Ase, masi ahok lo. Neli men chilo. Masi ke, ha, okay lo ka sahab. Laso ahut adin bang. Bang pu Rongkhang anat bang damlo. Na jakat jakat amethang alongle phelang kachelang lo. Amatsi neli men chita dunlo. Neli men chita dunlo. Amatsi ke kopiloma pu neli men chi bang kopiloma neli po bang tangte. Pu pumle. Asi la la longle phelang kachithi pen la jani lo ha neli po men chi. Amatsi ok lo ne ta la Okelok sahab atum along dunlo, aman ke pu phuri dun, phuri dun mat. Ha, neli po bang, non neli po bang ta laso arjulong phri phri pusi pu neli men chi ta nangdunji asonsi kipu. Ma arjulong phri phri amatsi neli po ta dak nangchetonglo. Dak Tika. Tika along chetongdunlo. Tu nangchetonglo. Tika Basa Kathar arong. Nangchetonglo. Amatsi nga alangtum alam aki lo bang ta chethanlo. Men chitum ta laso alam chethanlo jalo. Amatsi ke neli po bang ta nangdun nangdun nang, ma dak nangchetongdunlo. Chetongdun amatsi la jiman alam chingki a chethan-etlo. Athe so longle phelang ajoine pen amatsi ma neli men chi bang ta pulo. Nangtum, nerat atum ta, nedet atum ta. Non ne kevang ahu. Longle kachithi doma, phelang chithi doma. Ma pine chebhong doma, chehuri doma, non ne kevang ahut nangthan kangnon, pine nangsai kangpo. Oh, oh, oh. Pusi ha neli men chi kipu kang tang ho. Oh, nangli men chi Samson Sing Ingti pu tekang. Oi. Lasi neli men chi kipu kang lo, Samson Sing Ingti. Amatsi ahok lo, neli po chethak lo. Amatsi ke kopiloma, pu ake hai. Non nang pinpur chichi lo ne ning angsam lo. Apot longle phelang kachithi netum Terang asor pen pan pan aningkan netum kachithi. Netum korte ma pan pan lo seta non anta chupaju thekthedetlo. Apot nang vang chichi lo nang nangsai kangthap. Amatsi neli po men ke Kat Ingti. Oh, nangli hem kesar men Kat Ingti. Pini niphai 2 Matijong achiklo 2021. Borpathar Police Station keparlo Japralangso Weekly Market along joijoi pen birta longsi mo 500 sose drug simplex tablets kenep ponlong. Kachingnang chek abangphu amen lake Atul Das pusi pangthek pon. Laso kenep along Borpathar Police Station OC Dhrubajyoti Bora lapen ari sangho atum lapen Japralangso along VPD atum sitame cherap chetodunsi labangso Simplex tablets kenep asai along cherapdun. Laso tablets arnam kithi kulat along jorpon pulote 2,50,000 an longponji pusi pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Lapen kachingnang chek abangphu aphan Borpathar Police Station cheparideng ponsi aron atang pen ingsaipon. Rongagora pen Laren Ingti, KT News, Karbi Anglong. আমি মানে এটা ইনফৰমেশ্যন প্ৰায়ে পাই থাকোঁ যে মানে অলপ গোলাঘাট নাওজান ছাইডৰ পৰা আমাৰ এইফালে জপৰাজান, দেওপানী এৰিয়াটো অলপ মানে এনেকুৱা টেবলেট, চেম্পলেক্স হওক, য়োগা হওক, এনেকুৱা ফেক্টৰী আছিল কৰিম বুলি। তো আজি ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে এজন ল'ৰা তেনেকৈ ইয়াতে বিক্ৰী কৰিবলৈ আহে। সেইমতে মই, আমাৰ থানাৰ ছেকেণ্ড অফিচাৰ বৰুৱা, second officer F M Manjul গগৈ, তাৰপিছত আমাৰ EDC Sandeep Malakar আৰু গোলাপ দাস, আমি আহিলোঁ। আহি পেলাই আমাৰ স্থানীয় জপৰাজান বিজেপিৰ সহযোগত, লগতে উইথ মাইকত আমাৰ কৰ্মকৰ্তাৰ সহযোগত আমি এজন ল'ৰাক 12টা বস্তুটো ক'ত ল'ব বোলে এইটো? হয়, এই ইয়াতে তেওঁলোকে আৰু পৰা তেওঁলোকৰ পৰা ইয়ালৈ ছাপ্লাইটো হয়। আৰু তাৰ পৰা তেওঁলোকে আমাৰ এইবিলাক ইয়াত ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি পেলাই মানে অলপ সহযোগ কৰি আছিলে জেগাটো। তো আজি এইটো আমি এটা আৰম্ভণি কৰিছোঁ আৰু লাহে লাহে সেইটো কৰিম। কিমান পেকেট এইটো? আজি আমি 63 পেকেট পাইছোঁ, 1512। Pini abirta ke lapu-an si kangtonpon iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.